Маршалла ду шуьга, лараме телехьовсархой, гергарло шен телеэкранашна, тхан юха а цхьаьнатоьхна «Анайисташ» цӀе йолчу программо. Тахана вайн къамелехь дакъалоцуш ю Нохчийн Республикан пачхьалкхан Абузар Айдамировн цӀарах йолчу къоман библиотекан директор, Нохчийн Республикан культуран хьакъ йолу белхахо Исраилова Сацийт. Сацийт, маршалла ду хьоьга. Дела маршалла. ХӀара чекхдолуш долу шо вайн республикан муьлхха а сфера вай схьаэцча беркате дарх, ерриг Россин конкурсашкахь дакъалоцуш болчу вайн къоман мекарлаш толам меттигаш яхарца, иштта муьлхха а сфера вай хьаэцча, хьукмат хьаэцча, цара дакъалоцуш долчу къийсамашкахь лауреаташ хуьлуш, толаман меттигаш йохуш. Сацийт, хӀара цхьаьнакхетар ларамаза дац хьоьца дӀахьуш долу. Ерриг Россин уггаре книгаш йоьшу регион билгалъяккхархьама дӀаяьхьначу къийсамашкахь вайн республико толам меттиг яьккхина-кх. Иза баккъалла хилам бу-кх. Сацийт, дийцахьа шех цу конкурсах лаций, муха дӀахьуш дара цигахь дакъалацар? Ма къамис элира, кхо вай даьккхина вай республике, культуре, образование, науке, вано чӀогӀа дукха хьалхаяьлла меттигаш ю, конкурсаш, но ас дозалла деш дага и библиотеке болх бу, хӀунда аьлча иза библиотеке болх бар дайна. 13 шо ду и конкурс дӀайоьду. 13 шарана вай региона, вай Нохчийн республико кехаташ дӀалора, «Читающий регион» бохуш, иштта всероссийский конкурс «Читающий регион». Цу кху шаран оху кехаташ дӀа а лора, цига проект еза, библиотека, вай ерриг а региона бина болх буй по пропаганде чтения. Кху шара мелла тхуна оху дозалла до, хӀунда аьлча кху шара тхо пхи регионера хьалха яьлла, оцу пхи регион юкъе Нохчийн республика ю. Коьрте кху ду, библиотека болх боцург цигахь кхин дуккха хӀуманаш дӀагойта дезаш. Маса туька ю вай тахана книжный магазино, маса преми ю литературный, мел книга оху республике араяьлла, мел газета, журнал нохчийн маттахь арадолуш ду, вай мел читатель ву, маса процент ю тахана оху республикехь, библиотекехь тахана читателаш хуьлуш. Дуккха хӀуманаш дара цигахь хьалхадала дезаш, дуккха хӀуманаш дара. Ну, вай республике гойтина хӀун проект яра, Нажи-Юрт вайна ма хаара, чӀогӀа цхьа культурный ала мега долуш, шен цхьа юкъе цхьа отдельный ала мега цхьа субъект ю вай. ХӀунда аьлча цигахь хьалха дуьйна да литература, культура, искусство, цхьа чӀогӀа лоруш, цхьа и болх а беш, библиотекаш а ю цига. Оха дӀагойтинарг проект яра «Культурный код Нажи-Юрта» аьлла. И кехаташ кечдеш, и оцу районан культуре, начальник отдела культуры, цигара библиотекаш, оха и проект кхин кечъеш, уггаре коьртаг тхуна дӀагойта лаьара тахана оцу районе беш хӀун болх бу оцу культуре белхалошна. Вайна ма хаара, чӀогӀа дукха ансамблеш хилла цига, йиш локхуш берг, композитор, ну, дукха бу-кх оцу. Кхолларийн тӀе хьалха яра и район, Сацийт, массо а заман чохь. Вай заман чохь хилла, хӀинца а ю иза. ХӀинца а ю. Цундела оха и дӀагойтича, и кехаташ кечдича, тхайн и заявка олу вай, кечдича, тхуна ца моьттура, и вай и проект юй, оццул цара тӀелоцур юйла. И къамел деш, и награда тхуна хьалуш, чӀогӀа хаза диплом делара тхуна. Цара дӀакхайкхош, и хьалуш цара хӀун элира, тахана чеченский регион тахана гойтуш ду элира, хӀора жима районе, жима районо болх бан аьлла. Ша йоккха республика а болх беш ю, районо а болх бан. И чӀогӀа мехала хӀума ду. ХӀунда аьлча тахана вай гӀала йоккха а ю, гӀали тӀехь дуккха а библиотекаш а ю, гӀали тахана национальная библиотека ду, дуккха ю-кх вай хаза яккхий библиотекаш. Но Нажи-Юрт шен къаьстина жима район а ю, оцу жима районе хилар кегий библиотекаш а ю. И цундела тахана и культура йоккха ша гӀишлошех лаьцна ма яций, лаьцна ю тахана уггаре цхьалла генна белхалочо хӀун дан, и народный яц и белхало, и цигахь заслуженный яц. ХӀора дийнахь а йогӀий шен болх бан цу библиотеко, хӀора дийнахь библиотеке книжкаш а дӀало болх а бан, и болх дӀагойтура оха кху шарахь, и болх цара тӀе а лецара. Бакъдерг ала деза, цигара кхин и Нажи-Юрт йоцург кхин дуккха хӀуманаш ма дарий, цу юкъе дакъа юкъе дахана, царна тахана кхин хазахетта кху дара вай республике военно-патриотическое воспитание республико чӀогӀа беш онда болх бу, цара хьа а элира, что Чеченская Республика активно, вот хьакхайкхош элира цара, активно ведёт работу по пропаганде военно-патриотической литературы. Иза тахана массара беш болх а бу, ну, библиотекаш къаьстина баккха и болх. Ша книжный выставка хуьлийла, и встреча хуьлари, и цхьа вечераш, дуккха хӀуманаш юкъа лаьцна, ну, лаьцна. Юха кхин шолгӀа дерг хӀун ду, вай книжный магазинаш. Вот иза а дера цигахь билгалдаьккхина хӀума дара, вай мелла а ца тоьара книжный магазинаш, мелла а кӀезиг ю вай, ну, суна хетарехь, и болх кхин а бан беза вай, кхин а шоръян еза тахана, хӀунда аьлча книжный туьканаш цхьа показатель иза ю читающего региона. Церан дуккха хӀуманаш ду церан, массайтта ма цхьа 30 делахь цхьа пункт ю церан цигахь, хӀора пунктан цара вай хьалхадевлла хила дезарах. Цундела вай тахана юкъе дахана пхиъ ву регион хьалхаяьлла, пхи регион ю хьалхаяьлла, оцу пхи региона юкъе вайнагаш а ду суна, ас дозалла даха тахана вай республика массарна дӀайовзийтар, дӀагойтар. Суна и награда луш министр культуры Башкортостана яра. Суна и награда луш ша руководитель вара оцу читающего региона Степашин вара, и хьалуш. Цара цхьа чӀогӀа хаза хӀума тӀе а лецара цара, уггаре хаза ала мегар долуша, Дом союза писателей России, цига дӀаяьхьна а яра и мероприятие. Цхьа чӀогӀа камерна, цхьа тӀевеанарг тхо, что из Чеченской Республики, цхьа дозалла деш, тхо шуьгахь хилла, шу чӀогӀа хаза гӀала ю, шу чӀогӀа дукха болх бан, ваш глава очень много делает для региона бохуш. Иштта дукха хаза къамел хезара тхуна, хаза дешнаш а ду, хӀунда аьлча дозалла доккху аса, иштта вай тахана лара а лерина, иштта вай болх дӀагойту вай тахана и болх болуша. Сацийда, баккъалла иза мехала хилам бу хӀинца цигахь дакъалоцуш вай дехаш йолчу йоккха Россин массо а регионаш ма хилла, тӀаккха библиотекаш дуккха а ю, массо а толам баккха лууш бу. ХӀинца пхиъ бен ца хилла толамхо, царна юкъахь вайн республика хилар, баккъалла нохчийн къоман дозалла ду-кх иза. Сацийда, оха даггара декъалдо шу цу толамца. Дала кхидӀа иштта кхиамаш бохуш, шайн хьанал къахьега Дала могушалла лойла шуна. Олуш ма-хиллара, кхиамийн чаккхе хуьлуш ян яц-кх, Сацийда, Дала мукъ лахь, кхидӀа шу иштта кхиамашкахь къахьегар хир ду-кх. Дуьххьара и шаьш толам баьккхине хиъчхьана кхоллаелла ойла муха яра? Сарахь дара, и телефон хьатуьйхира, цигахь шайн секретарь ю читающего региона олу, иштта, Чеченская Республика, иштта шу юкъе в пятёрку лауреатов вошли. Так соцсеть, я говорю, мы там точно, мы Чеченская Республика. Обычно хӀун дохьуш, ЧР, Чувашская Республика ма хуьлу цига. Да, Чеченская Республика, и цхьа чӀогӀа хаза элира цо оцу проектах лаьцна. Аша онда болх бан, аша бина болу болх окху Россин массо а библиотекан дӀагойта мега, дӀагойта а йойзу. И цо хьаэлларг, секретарю аьлларг хӀун дара, вай Россехь кегий библиотекаш ю, муниципальный олий вай библиотекаш, шу опыт ю, шу практика ю, дӀайовзийта, дӀагойта. Кху халлаца цигахь йоккхуш йолу, лучший читающий регион, йоккхий къоман библиотекаш хилар, национальная библиотека, Татарстан хуьлийла, Чуваша хилар, а кхуза вай дӀагойтан йолу проект жима библиотекера, и мехала лецар царна. И чӀогӀа коьртала ду элира цара, жима библиотека, оцу библиотекехь дукха нах ма бац, цхьа вал уггаре дукха вац, цхьа пхи-ялх сагаме болх беш а вац, оцу цхьана проектах. Цундела цара и дозалла а дира, цара дӀагойтан болу, бина болу болх, и болх муха бина, и болх муха дӀабаьхна цара, церан и чӀогӀа цхьа хаза, церан и ша и проект, культурный код, цига культура йоцург кхин истори а юкъе яхнера. Муха ду тахана цара беш болу болх муха бу, цара и гулъеш йолу и литература, цара гулъеш йолу информаци шайн районах лаьцна, хӀунда ю царна тахана мехала, хӀунда лецара цара, и жима йолу проект ерриг Россиян юкъе яхийта мегар ду элира цара, чтобы хӀора жим-жим библиотекаша вешах тоьхча цхьа регион хила, цхьа республика, цхьа страна ма ю, цундела и тидаме а лаьцна цара и проект, да, дикох ю аьлла. Юха шу дӀадахкалур дуй, Москва ялар дера догӀур ду. Со а яхара цига директор Ножай-Юртовской ЦБС, Ӏайла а вара соьца дӀа а веана. Тхойша иштта дӀа а дахана, и тхайн награда хьаэцна, хаза сурт а даьккхина, юха дозалла а деш, тӀаккха и диплом хьаэцна цигахь, диплом язйина, Ножай-Юрт аьлла ма ца язйина цигахь, читающий регион, Чеченская Республика, тӀаккха ас Ӏайле кӀелара, Ӏайла, хӀара награда чӀогӀа весомый награда ю, хӀара вай хьуна, суна елла награда яц. ХӀара вай республикан елла награда ю, хӀара вай Министерство культуры, иштта дӀа а елла еза, царна дӀа а гойта деза, вай бина болу болх тхан министро Ӏийсас хаза лекхара маха а хадийра, оха дӀагойтича аша, пиннарг дика болх а бу, суна хетарехь, уггаре оьшуш болх а бу иза тахана. ХӀунда аьлча дешица ма дуй массо а хӀума лаьцна. А библиотека болх беш дешица болх бан цара. И хӀора дош, и вешах тухуш, и тхай дӀаязош, и книга хилийла, газета хилийла, журнал хилийла, массо а хӀума лара а деш, иза мем дисург долуш хӀума дац, и цундела и Ӏалашо ярах тхо, и оха бина болу болх дӀагойта, кхин юха кхин болх а бан. Бакъду-кх, Сацийт, хӀинца вай махкахь массарна а евзаш йолу хӀара кхоъ пачхьалкхан библиотека йоцург а билгалдаьккхира иза. Кхин а муниципальный бӀеннаш библиотекаш ю, и школашкахь библиотекаш ю. Цаьрца дӀахьош болу балхах лаьцна дийцахьа цхьа жимма. Тхайн муниципальный библиотекаш 256 ю ма цунна. Ну, уьш дуккха а ю библиотекаш, цаьрца цхьаьна оха болх а бан, хӀора библиотеке тхуна цигахь хӀун ду а хаьа, хӀора семинар, совещание оха еш а ю. И Нажи-Юртара йоцург, и Ноград, и массо а районашка ю ала а мегар дара, хӀунда аьлча хӀора районо, хӀора библиотеке шай-шай цхьа чӀогӀа интересный проектаца цхьаьна болх беш а ю. Вай дуккха а школьный библиотекаш ю, тахана вайна гуш ю-кх и школьный библиотекаш мел хаза а ю. Вузовский библиотекаш чӀогӀа хаза ю. Тахана вай культура чтения вай регионе чӀогӀа развита ю вай. Ю вайгахь вай цхьа бух а бу вай, иштта сразу вайн хьаелла а ма яц и первый меттиг, шолгӀа меттиг а, хӀунда аьлча шен буххаца дӀадогӀуш а ду. Хьалха дуьйна да. Бинчу балхаца. Бинчу балха. Хьалха дуьйна вай регионе цхьаьна книга хуьлийла, и цунца болх а бина вай, и книга лара а йина, и болх муха бан беза а хаьа вайн. ХӀора библиотеке ала мегар ду, хӀора кӀиранца дӀайоьдуш цхьаьнакхетар ду, яздархой, художникий цхьаьна. Иза а дӀагойтуш болх ма буй вай, болх муха бан беза, болх муха беш буй аьлла. Цундела вай культура чӀогӀа ю. И язйина долу дуьхьал и проект а дӀалуш Москва дӀаяхьийча, цигахь оха яз а йинера, маса библиотека ю, маса читатель ву вай тахана, мичара дуьйна дӀадогӀуш ду, маца доладелла оха республике книжкаш гулъян, дуьхьал библиотека хьан маца йийлан ю, и массо а дӀа а гойта а гойта вай, ю вай преемственность ю вайгахь тахана. Хаза библиотекаш а ю тахана, библиотеке хаза а хеташ болх бан мегар ду. И тахана и шайн болх беза а безаш, белхалой бу-кх тахана цига болх беш. Сацийт, хӀинца шаьш бечу, бинчу белхан иштта лакхара мах хадийча, жоьпалла кхин а алсам долуш хир ду-кх. Ду, тӀедогӀуш долу кхин а шар хир ма ю и конкурс. Юха оцу тӀедогӀуш долу шаран, юха оцу конкурсе юкъа дакъа лоцур ду, Дала мукъалахь, юха вай лауреаташ хир ду-кх. Дала мукъалахь. ХӀинца данне а аччахь хӀума дац кегийрхой книгаш ешарна тӀекӀобар. Къаьсттина хала ду-кх хӀинца оцу кегийчара книга ешийта, Сацийт. ХӀинца и вайн къонаш, дукхахболчара книгаш шайн оцу гаджеташ чохь, телефонаш чохь йоьшу. Делахь и книга кара а эцна ешар суна схьахетарехь, ахь дуьстича и цхьанне хӀуманца дӀадуслур долуш хӀума дац-кх иза. Ахь билгал ма-даккхара, Сацийт, тахана вайн дуккха а хаза гӀишлош ю, библиотекаш ю вайн. Кегийрхой и безам кхоллархьама оцу ешаре хӀун болх бу дӀахьош аша тахана? Нийса элира, тахана оцу телефон, гаджеташ чӀогӀа и болх мел цхьа ледара баьккхина, но тхайн библиотеке ма болх кӀезиг бу аьлла олийла дац, хӀунда аьлча тахана и гаджеташ юкъаяьккхича, электронный книга хилча, оха беш тахана бано чӀогӀа дуккха болх бу, и массовый олий вай цунах лаьцна, тахана библиотека чохь ю оха, библиотеке, школе, детский садике, старший дас оьху оха, болх бан оха. Ну, хӀета коьрта кудар аьлча, вай тахана и цхьало век ма юй, вай тахана хьайн лаахь гаджет тӀера еша книга, хьайн лаахь книга хуьлийла иза, тахана иза къаьстина дац вай, вай тахана дийцича тӀе куду книга ешар ду вай. И иза уггаре коьртаг и ду иза. Тахана и телефон хьан а йисна, цу чохь цара книга йоьшуш хилча, и дика де, ну, дукхахчара и сайташ чухула, и сурташ а хьоьжуш, иза ма ду, цундела оха и ца хилийта, берийн библиотеке, коьрта берийн библиотекаса тахана беш болх бу, и берашна и книга марзъялийта. Книга тахана вайна ма хаара еза а ю, хӀора а фусам чохь и книга эца аьтто а бац, хӀунда аьлча тахана кхо-диъ бер хилча книга мелла а ахча ма доьдий цунах. Цундела библиотеке тахана модельный библиотекаш ма ю вай, 31 библиотека ма ю вай, хьайийлан. бесплатно ю, оцу модельный библиотекехь вано чӀогӀа хаза книжкаш ю берийн, къаьстина берашна. ХӀора модельный библиотека шен юкъе йоьдучу хенахь цара оха хьайоьллуш хенахь, уггаре коьрта кудар аьлча, оха тӀедала мичахь бахийтиний, и беран библиотека марзъялийта. Берийн и книга марзъялийта. Онда беш болх бу тхан берийн библиотекаш къаьстина ала мегар ду, цхьа шен кепехь ю и библиотекаш, кегийчара цигахь бераш хьаеш, суна чӀогӀа ас хазахета суна и берица болх беш, берега ладугӀуча, хӀунда аьлча царна тахана библиотеко бина болх бу уггаре коьрта берг. Тахана беро тахана хьавеана библиотеке зудчо, цхьа белхалочо и книга дӀаелча, цу берина дӀаелча, цо цхьа дозалла деш олар суна елар, хӀара са ю, хӀара еша еза ас, хӀунда аьлча тахана хала зама ю вайна. Хала зама ю, цундела чолхе зама ю. Чолхе зама ю. Ну, уггаре коьртаг соьга хаьттича тахана хӀун ду аьлча, фусам ю-кх. Бер ду-кх, фусам маьрса хилийта, фусам чохь барт хилийта, уггаре шен бере тахана массо а хӀума дика дӀадахьийта, и бер деша а хила деза, и берийн тахана Ӏамада а деза, берийн царна болх бан а беза. Оха тхайн библиотекашкахь и болх цхьа жимма тхайна тӀелаьцна оха. Аша и бер тхуна и хьадалийча библиотеке, тхайга далуш дерг оха дийр дара тахана, и суна хетарг коьртаг а ду, хьадала деза библиотеке бераш. Оха болх бийр бу, цаьрца царна мастер-класс хуьлийла и, урок рисования хуьлийла и, я книга йоьшуш, я хӀинца цхьа чӀогӀа дерзана ду-кх тахана, чӀогӀа президенто Путино аьллера, чтецкие клубы аьлла. И цхьа книга хьаэцна массара, и книга еша а еш хилла цо. Берийн цхьа хӀума коьртачохь дисур а ду, берийн оцу библиотеке юха а хьада луур ду, и коьртаг ду аьлла хета со. Нийса билгалдаьккхира ахь, и хӀора пачхьалкх доьзалх лаьтташ ма яй, и доьзалехь бу-кх и бераш ду цигахь кхуьуш, вай къонаш бу, вай къоман кхане ю. ТӀаккха оцу берийн, оцу ешарийн и безам кхоллар коьртачохь ду-кх иза сацийта. ХӀинца вай массарна а дага ма догӀу нохчийн фольклор. Цигахь массо а хӀума а ду-кх сацийта вай диллина. ТӀаккха уггаре коьртаниг оцу дас-нанас шайгара масал гайтахьара, шаьш йоьшуш, хӀинца нохчийн туьйра дуьйцуш, аган илли олуш. ТӀаккха и мел доккха хӀума ду тахана сацийта, иза пачхьалкхан тӀегӀанехь кхоьллина хьелаш ду, хӀара хаза библиотека. ХӀорш массанхьа а ю сацийта, ярташкахь а ю. Циге и бер дала а дина дӀаяздича, цо цигара хьур ю-кх и книга шена еша. ХӀинца суна дагадогӀу сацийта, со кхиъна йогӀуш, хӀинца юртахь и библиотека уггаре хьуна цхьа ваха лууш меттиг яра-кх. Оцу чохь и белхалой болх беш болу, ара-кх хьо, мел синкъоме хетара, цара беш болу болх, шайн книга а йоьшуш Ӏаш хилар-кх уьш. ХӀинца иштта ду. Хийцаделла хӀумма дац, хӀинца хьо дӀайоьду, библиотека йоьду, и берийн литература йоьду, бераш а хир ду, цигахь иштта куьг ирах дахийта, соьга хатта, соьга хатта, соьга хатта бохуш, тахана вай и берашка Ӏама ца дойту, кхана вайна уже хир яц, тӀаьхьало хир яц. Со дуккха а ю библиотеке, ас болх бе. Со дуьххьала библиотеке суна йовзийтича, со как читатель санна цига дӀаяхна, чуяхна яра, айса туьйранаш, сайн литературе тӀехь некъ дӀа мичахь болуьйтуш, ас берийн туьйранна тӀе дӀаболийна бу-кх. Сказки олу, туьйранна тӀе олу. Цигара хьан догӀуш ма ду, и туьйранаш хилара, туьйранаш берега дешийтаре, шега дешийтаре, дешинчул тӀе хатта а беза, йийшинчул тӀе хьуна дика хӀума дисаре. Сиха зама а ю хӀара, сиха хан дӀайоьду вай. Суна хетарехь, тахана массо а хӀума вай тахана дича, кечдича, вай тахана дисина хӀума дукха ца дисина, вай дӀа жимма некъ дӀабелча, некъ болуш бу вайга. Оцу некъа вай нийса дӀадахча, суна хетарехь, нийса а хир ду-кх. Цул сов сацийта, тахана пачхьалкхан тӀегӀанехь деш дуккха а хӀума ду-кх и вай мотт, литература, массо а хӀума кхиорна тӀехьажийна. ХӀора хьукматашкахь хьанал къахьоьгуш сацийта, иштта шу санна белхалой ду. Баккъалла а ма мехалчохь ду и цхьа хилам бу-кх иза. Уггаре йоьшу регион, ерриг Россин конкурсехь толам меттиг яккхар. Дала тӀаьхье беркате йойла шу. Сацийта, хьо кхоллараллин адам ду. Хьо хӀокху библиотекан директор хилла ца Ӏа, Нохчийн Республикан суртилархойн союзан декъашхо ю хьо. Иштта хьо язъеш ю. Сацийта, хьан араяьлла хьалхара гулар ю «Нохчийн кицанаш» аьлла. Тахана хьо стен тӀехь болх беш ю? Делахь, библиотека и болх бина аьлла цхьа чӀогӀа ас тахана дозалла дан, хӀунда аьлча и книга ас цхьана сагана елча, соьга юха телефон тоха, суна и езар аьлча. И болх бинарг со яц, и болх бинарг сан библиотека яц, и берриг болх бинарг вай къам ду вай. Церан дешнаш ду оха гулйинарг. Цара аьлла кицанаш ду, церан дош ду иза. Оха иштта и дошнаш вешах а тоьхна, иштта дӀаязйина, иштта дӀадахийтина оха. ХӀинца шолгӀа томехь болх беш ду тхо. ХӀинца Дала мукъалахь тхо дагахь ду, май баттахь тӀекхачале шолгӀа дакъа араер ю. ШолгӀа дакъа муьлха кицанаш хир дуй, цхьанна зорбане даьлла доцург хир ду оха. Оцу чӀогӀа болх бан хӀинца хӀора районашкахь баккхий нах, бис-бисинчохь баккхий нах тхайн библиотеке оха тӀедиллина, иштта микрофон лаций, дӀа а вой, воккха стаг вуй, юьртахь ву, дӀаязъе, кица дӀаязъе, церан дешнаш дӀаязъе. И шолгӀа томехь цу юкъе Дала мукъалахь юха тух ду 1001 кица. Тахана художникаца бина барт а бу. Цара шаьш иллюстрацеш шаьш шайна тӀелаьцна, цхьа а хӀума дала а ца дезаш, шай-шаьца тхоьга яйта аьлла, макет а уже тхан кийча а ю, тхан уже мелла а онда болх а бина, вешах кхетта 700 кица уже вешах кхетта а ду тхан. Ну, кхин хӀора дийна ала мегар ду, хьакхоьхьуьйтуш а ду, иштта язйина. Бакъдерг аьлча, цу шолгӀа томехь мелла дукхах болх хир бу тхан, хӀунда аьлча и кицанаш юха язйина дӀаязъе еза, юха нохчийн мотт цхьа а ошибка йоцуш юха нийса дан деза, юха оьрсийн мотт даккха деза ас. Ну, онда болх бу, ну, и болх оха, Дала мукъалахь, оха бийр а бу, хӀунда аьлча и ду тахана дисург долуш, и ду тахана дӀагойту, суна тахана дӀагойту лаьа-кх, мел хаза кицанаш хилла. Кху шарахь вай дӀайоьдучу чӀогӀа йоккха йолуш фестиваль яра Федерация. Хьавеана режиссёр ГИТИСа вара Заславский. Иштта Заславскина оха кхузахь тхан библиотеке массайтта цхьаьнакхетар хилла, ас цунна совгӀаташ динера, иштта луш йолу книга, хӀума мел ло-кх вай, вай хьаша веача хьаша тӀе ма лоций вай. И книга еллара ас цунна. И книга дӀа а елла, тӀаккха цуьнца дуккха бараш хьабаьхкина Федераци шай, церан помощница боху суна. Со оцу тхан Заславскина елларг хӀун книжка ю аш? Ва хӀунда боху? Ӏуьйра хиллалц и закладкаш царна, посмотрите, какой чеченский фольклор, посмотрите, какой богатый фольклор, бохуш, и къамел дина. Иштта массо а вешах тоху мегар ду, читающий регион, шен культура чтения, издание книг, это цхьа хӀума ду иза. И массо а хӀума а тахана дан атта а дац, и хала болх а бу иза. Бинчул тӀаьхьа цхьа чӀогӀа хьан сапаргӀато долу-кх, и болх бина-кх, хьайн къоман дина, хьайн къоман дуьхьа а дина, хьайн къомо хьалха дийна дан хьайогӀуш ма ю и кицанаш, аллера дукхачара болх ма бина. Оха шолгӀа первый томе аьлла, цигара зорбане даьккхинарш хьалха арадаьлла кицанаш ду. ШолгӀа томе уже нехан уже гулдинарш, иштта вешах тухуш ду оха. Дала мукъалахь, болх беш а бу тхо, кхин болх бан дагахь а ду-кх тхо. Аша болх дика беш хилар тоьшалла ду-кх сан цаьрца. Уггаре йоьшу регион аьлла конкурсехь аша толам баккхар. Кхин цхьа хӀума ду суна билгалдаккха лууш, вай нохчийн къоман векал вара-кх, тоьлла векал вара эр дара ас, дуьненахь вевзаш экономист Хасбулатов Руслан. Дала гечдойла цунна, Дала декъал войла иза. Дукха мехала книги хазна елла-кх хӀокху библиотекин. Цунах лаьцна алан сан цаьрца. Цуьнан книга презентация ма яра тхан йоьдуш. Яра цуьнан презентация дӀа а яхара, дукха нах вешах кхийтара. Ас наггахь иштта хӀун олу, сайн ойла яра-кх ас цу дийнахь, делахь наггахь 30 шарна хьуна саг вевза, оцу саго хьан цхьа а цхьа лар ца йитина-кх хьан хьоьца цхьа хиларш. Хилла а къамел дина цунна. А цхьа волу саг хилла, а цуьнца 3-4 минотан къамел дина, и хьуна иштта дагависина-кх хьуна, цхьа йоккха, цхьа хилла малх санна, серло санна. 5 минотан къамел дира-кх ас Руслан Ибраимович Хасбулатовца, царна эцциг цунна савад дӀалуш хенахь. Юха цунна фусам-нана вайцарна зорбане яьлла, иштта цунна йисан книгаш а яра. Оха цигара Москвара хьаеара уьш, оха книжкаш дӀа а екъара оха цу дийнахь дукха. Юха и араяьлла книга воспоминаний аьлла, и книга араеллара, и книга оха кхузахь презентовать йира. Дукха нах вешах кхийтара, дукха нах хаза дош элира, цунах лаьцна элира, цу заманах хилла йолу заманах, хала чолхе зама яра Руслан Ибраимовича болх бина йолу. Оцу хала чолхе заманах лаьцна къамел дира, хӀунда аьлча оцу чолхе заманехь цхьа чӀогӀа доккха дакъа лаьцна оцу вай къоман дуьхьа сагатдар, цо бина болу болх. Ас дозалла даккха и презентаци вай библиотеке йина, и книгаш тахана вайгахь йолуш а ю, кхин а дӀаекъа а езаш ю, библиотекана вайна дӀа а лур ю вай уьш, вайгахь йолуш ю и книжкаш. Дерриг нохчийн къомана дукха совгӀат ду цо динарг. Сацийта, олуш ма-хиллара, кхиамийн чаккхе хуьлуш ян а яц-кх, Дала мукъалахь, кхидӀа а иштта толам меттигаш йохуш, хьадогӀур ду-кх шу, Дала аьтто бойла шу цу тӀехь. Оьшуш дукха аша лелош дерг сацийта, книга ешар, книга ешаре безам кхоллар вайн кегийрхошка, и мехалчохь дукха. Дала мукъалахь, Дела реза хуьлда. Сацийта, баркалла хьуна вайн лараме телехьовсархошца цхьаьнакхетаме ярна, тхан хаттаршна кхачам болуш жоьпаш даларна. Дела реза шуна а хуьлда. Лараме телехьовсархой, мел халахеташ делахь, вайн программин елла хан чекхъяла герга яхана. Ас шуна юха а дагадаийта, тахана «Анайисташ» цӀе йолчу программехь дакъалоцуш яра Нохчийн Республикан пачхьалкхан Абузар Айдамиров цӀарах йолчу къоман библиотекан директор, Нохчийн Республикан культуран хьакъ йолу белхахо, вайн массарна а евзаш, вайн лоруш йолу Исраилова Сацийта. Тхоьга хьовсарна, ладогӀарна шуна баркалла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.